zoo na, hnub no yog ib tug kwv yuav poj niam tshiab hu plig na. Tus kwv yuav poj niam yog tus no, tab sis tus niam ntxawm nyob hauv tsev. Nyob zoo lawm. Hu tus niam ntxawm nkawd plig. Hnub no ua ntau yam zaub na, ua cov niag peev choj, hau nqaij thiab ua laj. Kwv tij neej tsa tuaj coob kawg nkaus, khov tshaj plaws peb no, qab tshaj plaws mas. Pab yawg no ces qaug tshaj plaws hauv ib hnub chim no. Qaug tshaj plaws, qaug tshaj plaws. Qab tiag. Tus kwv rooj plig no mas lom zem theem qhab no. Tub zoo nraug txhoov nqaij, no yog tub zoo nraug xwb. Siv zog tag kev tub zoo nraug. Tus niam ntxawm nkawd rooj plig. Ces tau ib sim me npias ib yam hauv tuaj mus ntawm no yog tus me npias uas zoo siab uas tos plig no na. Wb ho tuaj tshab plaws rau tsoom niam cov txiv xwb, tus tus los neb tus tom ntsis rooj tom ko, es sawv daws nrog wb tos thiab na. Tos tub tos nyab yom. Tos plig ces yog tos tub thiab nyab plig na. Tab tom npaj yuav khi tes ne, rho qhov no ces khi tes. Thov sawv daws pab caum na, pab saib. Saib kom tag.